Kamtuam pau pen Pasian in auto set banga hong piak ahi hiam? Hih tengah sia khat in ah kamtuam pau pen Pasian auto set dana hong pia hi ci ahih manin tua siapa i cihna tungtawna hong paidotna ahi hi. A thei nuam i om a leh a siapa min zong personal in ah kigen thei hi cih tua hong zasak nuam ing. Hih tengah tua siapa in ah auto set dan a hong piak hi, Pasian in auto set dan hong piak hi a cih, a cih nop taktak bang ahi tam thei lo hi. In auto set dan a cih ciangin ah a kizom detdet a, detdet cia hong piak maw, tua a gen nuam maw, ahih kei leh ama thu le ama thu a hong suak ziau cia tua a gen nuam hiam, koi hi zaw hiam thei lian lo hi. Ahi zongin ah hih tawh kisai Lai Siangtho i hong hilhna tungtawnin a diakdiakin ah thu sawm i phawk pak dingin ah hong sungkhia nuam ing. A masa penpen in ah kamtuam pau pen a diakdiakin pawlpi a dingin thuciam lui lai-a Pasian in ah Israel-te tungah a gen tuamtuam ci a tuamtuamte le Lai Siangtho pualam pawlpi pualam a te bel i ci koih phot ni in. Lai Siangtho sungah pawlpi sungah koi pan a hong kipan hiam cih leh Pentekote pawi ni a hong kipan hi a, Kha Siangtho hong kibawsuk, Kha Siangtho hong kumsuk hi. Tanglai in Kha Siangtho in ah sep ding a neih teng kum in ah ta ciangin kahto zel in hih danin om a, ahi zongin ah thuciam thak ah Topa Jesu van a kah khit teh Pa Pasian tawh, Topa Jesu tawh a nih un Kha Siangtho hong sawl uh a, tua Kha Siangtho hong sawl, hong kumsuk ciangin ah hih kamtuam pau hong om hi. Kha Siangtho hong kibawt a, ahihna i sign a lim khat hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Kha Siangtho hong kibawt a, ahihna i sign ahih zah khat a, Israel-te zong Pasian in ah thukhenna, Israel-te thu a khenna sign khat zong hi cih tua zong i phawk ding deih hi hang. Tua ciang a nihna ah, tua Lai Siangtho sungah kamtuam i cih tongues i cih pen language hi, glossa, mate, language, kampau hi, a kithei kam, mi pau kam hi cih tua a nihna i phawk ding deih hi hang. A thumna ah tua pen Kha Siangtho in ah i pianthak cianga hong piak hi a, ama ut bangin ama deihsak mite tungah Kha Siangtho letsong a nam tuamtuama hong piak hi a, tua a nam tuamtuama hong piakte lakah Kha Siangtho, hih kamtuam pen khat hi in ah, tua kamtuam pen Kha Siangtho letsong a piak ahih manin ah a ngah dingten zong thei khol lo, zong sin thei lo, thakhat thu ah a ngah uh hi cih tua kiphawksak nuam hang. Tua ciangin ah a lina ah, tua Kha Siangtho letsong hih kamtuam pauna hi zong Kha Siangtho letsong dangte, Kha Siangtho letsong pongpong pen pawlpi kilamtoh nading, pawlpi khantoh nading hi a, mimal a, mimal kia zat ding, mimal nopsak nading hi lo hi cih zong kiphawksak nuam hang. A ngana ah, a dena i gen mah ban a ngahte zong theih khol lo a, a ngah uh hi a, tuni ngah in zing ciang ngah kik ding cih bang zong om tuan lo hi. Kha Siangtho hong kikumsuk, hong kumsuk teh Jerusalem ah Topa Jesu in Jerusalem, Samaria, Judea, leimong nuam ka teci na hi ding uh hi a cih mah bangin Jerusalem ah Kha Siangtho hong kumna hong gen hi a, Judea, Samaria Kha Siangtho hong kumna hong gen kik a, Sawltak lian 10na ah, leimong dongah Ephet khua ah Kha Siangtho hong kumna Sawltak lian 19na hong gen ahi hi. Tua hi in, tua Kha Siangtho hong kum ciang thakhat thu in ah hong kum, ahih kei leh thakhat thu in ah tua kamtuam ngah uh a, ci ni, pau khia ziau uh a, a zaten amau tel, amau kam tawh za uh hi cih Lai Siangtho tungtawna i muh ahi hi. Tua hi in nipi sima kibang den kei a pau ci bang, nipi sima shalakayi, shalakayi, ahih kei leh shalababa, shalababa ci den kei pong cih bang hi lo hi. Tua pen i phuahtawm ahi hi. Kha Siangtho hong piak hi lo hi cih tua zong kiphawksak nuam hi a. A gukna ah, kikhopna ah tua Kha Siangtho letsong, kamtuam pau, ahih kei leh kampau Kha Siangtho letsong a ngah a om a leh, tua kikhopna ah zang ding a, tua ciangin ah a khiatna, a khia om ding hi. A khiatna, a khia a om kei leh dai hen ci-in ah Lai Siangtho ah mu thei hi hang. Korintu masa lian 14 a banin sim to leng tua i gen khempeuh tua sungah om vive hi. Tua ciangin ah a sagihna ah tua Kha Siangtho letsong i cih, tua kamtuam i cih pen dena i gen mah bangin ah, kamtuam dang i theih loh kam a gen hi lo a, a paute a theih kei phial le zong a thei om, a kithei kam a gen hi in ah, kampau a gen hi cih tua i phawk ding deih hiang. Language ngiat maw, kampau a gen ahi hi cih tua i phawk ding deih hang. Korintu masa lian 14 neu 10na kimu thei hi. A neu 19na en suk leng a giatna ah, Paulu bangin bang ci, a kithei lo kam 10,000 ka pau sangin, a kithei kammal nga pau zaw ning ci ngiat hi. Tua pen ngaihsut huai mahmah hi. Tua ciangin ah a kuana ah Pasian pen, Korintu masa lian 14 neu 33na gen mah bangin Pasian pen a hi zialzual a piangsak Pasian hi lo. A ki ong confuse sak maw. A hi zialzual, a hi ngeingai, a ciak nia, a mumal mel om lo cih bang, ahih kei leh, khawl hun nei lo, kipat hun nei lo cih bang phial maw, a hi manggawp cih bang. Pasian pen, confusion, chaos mate, a hi ngeingai, a hi ziahzuahte a piangsak hi lo hi ci-in ah ong gen ngiat hi. A 10na ah, tua Kha Siangtho letsong, Pasian in ah tunin ong pia ahih leh lungdam huai hi. A diakdiak in ah, thu um mi sate tungah zatzat ding hi tuan lo hi. Lai Siangtho i et ciangin ah tua sawltak sung bang en lehang Kha Siangtho ong kibua tua deh kizang. Tua ciangin ah a zaten zong amau tel amau pau tawh na na za uh ci hi a. Tua khit ciangin ah, nipi sima tua dan cih bang zong om tuan lo hi. Tua hi in tuni in ah ong kipia hi leh kei bang ka ut mahmah hi. A diakdiak in ah, a pau i theih loh, mission na i sep ciangin a pau i theih loh minam tampi tak om a, tuate lak khawngin ei pau tawh va gen in amau pau tawh na za zen leu nak nop ding hi ven. Lai Siangtho teina khawngah, amau kam a dinga Lai Siangtho tei uh i etsak ciangin amau kam i theih loh te bang haksa peuhmah hi. Tua ahih teh a kamtuam ong om ziau hi leh nak nop mahmah ding hi. Tua hi in a lunggulh in ci leng, kei sanga lunggulh zaw zong tam in ah ka um kei hi. Ahi zongin tu hun a pawlpi sungah i zatte ahih leh, a vekpi in bel thei, ci thei keng, za lian lo i te maw. Ahi hang, ka zak ngei te ahi a, tua i zat tangte ahih leh bel Lai Siangtho ong gen kamtuam hi lo, kampau hi lo hi, i phuahtawm hi, cih tua hi tengah gen nuam hi hang. Tua hi in, Pasian in ah awtu set dan a ong pia, Pentecost pawi in ah ahih leh thakhat thu in piang mah hi. Ahi zongin ah, kizom, kizom, kizom in mumal mel om lo in pai, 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 pai cih bang tua pen Pasian zia hi lo hi cih i phawk ding deih hi hang. Topa'n i tan ciat ding ong hisak ta hen.